Mal du pays. Je pense à toi ce soir, mon doux pays d'Alsace, où sur l'herbe au printemps neigent les cerisiers, quand les cigognes survolent les vergers dans le vent du sud et portent la chanson des bois aux rives de la plaine, à travers le ciel bleu sur leurs ailes ouvertes. Je te crie aujourd'hui, à voix haute, ma peine. La détresse nous force à l'autre bout du monde. Au cœur d'un tourbillon, nous sommes engloutis. Nous n'irons plus moquer les douaniers aux guérites. L'enfance et la jeunesse également nous fuient. Grive, qui t'es caché dans ces forêts flétries, suis du regard notre misère. Il ne nous reste que poussière des grands chemins sur nos souliers. Devant nous, rien que la nuit vide. Derrière nous, la chasse à l'homme flambe comme l'éclair sur villages et bourgs. Dans un cercle infernal de meurtres et d'incendies, retrouverai-je un jour mon doux pays d'Alsace, où sur la vigne, au printemps, fleurit le cerisier, quand les cigognes, au printemps, volent vers la patrie, la maison des vivants. Après le déluge, j'ai rebâti ma maison sur la terre en friche. Ma maison dort dans le clair de lune d'hiver. Ses murs crus luisent sous les bouleaux pleins d'étoiles. Le renard, écorché dans les sous-bois nocturnes, saigne jusqu'en avril sur les feuilles pourries. Contre l'oubli, j'ai dressé mon château de cartes et de photographies. Contre l'absence, j'ai lancé vers le ciel le rire en flèche d'une autre enfance. Pour la solitude, ma sœur, j'ai ménagé la couche noire de la tendresse charnelle. Pour le silence, ta langue est le colchique en flamme de l'amour. Sur la lande de l'hiver perpétuel et de la séparation, ma maison rayonne de chaleur et de proximité. Pousse la porte mal fermée et tu verras surgir de l'âtre le bûcher de la blessure centrale, la mort vivante qui flambe au milieu de ma vie et fait lever de l'arbre une forêt de cendres séminales. Vignoble incendié, la poudre des sarments féconde mes racines. Les oreilles d'un cheval oscillent sur le champ de blé comme une bouée entrevue au ras des vagues quand le vent souffle sur la mer au point du jour. Tout à coup, son poitrail émerge du brouillard. Il hennit au galop dans toutes les directions de l'espace. Centaure ruisselant d'étoiles sous-marines, il viole la nuit du terrible avenir. Bientôt, un seul cheval, échappé de l'écume, emplira de son feu tous les chemins du monde. Secours des morts. Je l'avais oublié. Un soir, nous descendîmes dans l'île Saint-Louis, sur les quais de la Seine. La lune, comme un tronc de grêle transparente, flottait au fil de l'eau dans le ciel de Paris. Cela me paraissait si lointain tout à l'heure,
Un océan d'instants m'en séparait, et l'autre, le mur vert du sommeil, entre mes continents. Je vous parle de loin, mes amis de Paris. À travers l'océan, vous m'entendez encore. Le poème est un pont qui va du cœur aux choses, un cerf-volant jeté fragile dans l'espace. Sur son aile, nous nous hâtons à la rencontre de ceux que nous faisons surgir avec le souffle, de ceux qui nous suscitent à notre propre appel. Quand nous nous ouvrirons, tout nous sera ouvert. Quand nous nous offrirons, tout nous sera offert. Dès qu'un homme est entier, l'exil n'est plus l'exil. Il n'a plus de passé. Tout est clair et visible. Le monde m'est fidèle. Je suis présente au monde. Eurydice, à jamais, demeure avec Orphée. Parce que j'ai porté secours à tous mes morts, ils revivent en moi. Je ressuscite en eux. La clé de l'origine ouvre l'huile de l'instant. Mappemonde céleste. Au fond de nos prairies, brûlées par la moisson, où les filles de ferme enfourchent le regain sur le squelette jaune des charrettes immenses, mûrissent les veillées enneigées sous les cèdres. Dans la forêt marine où le vent tourbillonne, les érables, vêtus de tuniques de flammes, s'offrent en holocauste au bûcher de l'automne. Portant au loin l'éclat des fêtes villageoises, la grande ours, effleurée aux glaces de l'Otto en septembre, sur les champs d'asperges nocturnes, blanchit au même instant pour un ciel sans racines dans ton jardin d'hiver, plein de bouleaux brisés. Tu n'es vraiment chez toi qu'au pays des étoiles. Claude Vigée, La corne du grand pardon, première édition 1954, lu le 25 décembre 2005.